Cek cek cek. Cek cek cek. Satu, dua, tiga. Cek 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 cek. Cek. Cek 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 cek. Cek.
ada orang so masuk kita, paboto kami ma aka parkour di pada minggu sadarion. Di nomor pituan non, maredema punguan ina Jericho. Di nomor 10, parjolo manon markor remaja naposubulung di dutima punguan kor ina Kamis. Di nomor 10 tolu, punguan kor gabungan sada. Sonima nabui pasatami. Maredema hita. Puji Jehovah,
Mari hite guarni bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Sai tangihon mas suaraku ali Jehovah, molu jauh-jauh au. Didok rohaku homadok, lului hamu mabohikku, atong bohima na hulului hami ale Jehovah. Sai unang mata bunihon bohim marado ponau. Jehovah do panodangi diau dohot hatu aku. Tung mide isema mabiar au. Jehovah do partano batoan ningoluku. Tung mida isema au biahaton. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, amanami na di bonwa gicangi. Usehan moton dim na badiai dohot hapistaran na siakoi tu saluhut huriam. Asalam rarat jalalam hot hatam na badiai di tonga-tongani hamion. Lehon mahiras niro hadina posom majamitahon hatam. Asalam pita jalalam ganda huriam nabadiai. Patok tong mahuhut rohanami mangoluiho. Sahat ro di ujung di bagasan haporseaon nature. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Marede ita. Tatangihon mapatik ni debata di minggu eksaudi sadarion, ima patik na parjolo sahat tu patik paupaton. Patik parjolo, audo Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup au bainomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanommu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon manang si oluan.
patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, lianggo soture dalanna, ay hona uhum na dosogod akana marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, dinaonom ari maulahamu nasa silonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni huta ni halak pe, na mengebati hutam. Ai dina onom ari do ditopa debata langit do tano, dot laut dot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di baheni do umbaen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nambar tu patik mi. Amen. Marede mahita. Topoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan, para sirohami dahami nanadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahaton dohami tubuh, jaladang adong haporseaon di bagasan rohanami hian, salut dohami manibil sian akadalanmu, masai godang do pangalosion nami di patikmu, alai ingot mahami ali Tuhan, alani denggan ni basam dohot asini roham, sai unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalosion nami, sai ingot mahami hobar tu asini roham, dohot denggan di basam, alani goarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Tabege mabaga-baga ni debata taringot tu asasan ni dosa. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga di arsaiho au marhite-hite sian akka dosam. Jala nunga di lojaiho au marhite sian akka hajatonmu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalosim, alani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredema penguan ina Jericho.
Maredema ita. Tabigi mahata ni debata epistel di minggu Eksaudi Sadarion imanata surat di Sada Petrus bidu 5 mamukasian ayat onom rodi ayat 10 marsikat soring ma hitam majahasa sian hamima na barjolo atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debata na gogoi asa dipatibu hamudo ditikinai Tinggakon hamu manasana hinolsohon ni rohamuna tu debat ibana ay di sarihondo hamu. Torang marohamuna dungo mahamu nama taut do alomuna si bolusi songon babiat nama raung mangalului si bodutonna. Gomos mahamu mangalo ibana maritehite haporseaon ingot hamu ma. Dang tarbahen sosonggop aka hapor suhon si songoni nang tu aka haanggimuna na diportibion. Alai anggo debata na puna saluhut asini roha naung maju hamu tu hasangaponna na manok tongi di bagasan Kristus. Pauli ulionna paotonna jala patugonna dohamu dung jolo di tau kamu satokin hapor suhoni ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Maredema penguan remaja na pusobulung. Menuruti umat generasi.
tahati dakon maha porsiaut hai, songon nahina didakon di dongata sa porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi do tano. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imanan ni dibuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di porbadia, andorang sohabubuhan. Ido Tuhan ta, na tumau na bernit di pangmon si Latus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanuatoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosa ni, di sima imana pai mamulak sogut tanoon, manguhumi halak na mangulu dot na mate. Au persea di tondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan yala Kristen akan abadia, dohot dia sesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na suda. Amin. Baca tik-tik. Markorma gabungan sada. Shalom. Shalom. Horas Madita Salutna, selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Damang dainang swangsoni dia nokon nami remaja nopo sebulung nuengon tabigema tikting nama ragam namasa diuriata. Guarni permingguata sedarion ima minggu eksodi. Do topi ditangi Jehovah do suarani bangsona. Parjulu ucapan salam. Paraladu AKB Immanuel Resort Immanuel Pasaton. Selamat hari Minggu tusude ruas ni huria namandoti perminggu sadarion. Jala akatamu nami na sadarion dope parjulu salimar minggu di garijon. Hupasat hami hata parorasan sianuriata. Jala selamat beribadah. Di pasu-pasu di bata mahita marhite permingguata sadarion. 2. Nomor ulang tahun. Hami Paraladu Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasaton. Selamat ulang tahun hatu tubuh dot ulang tahun Parsaripeon turuas nomor ulang tahun di Minggu Patuluon bulan Mei 2020. Saya di Leon di Batama Gajang ni umur Hayi Pason dot akalas ni roha. Hata ni di bata tu nomor ulang tahun. Alai gohan ni di bataku do nasa narikot diamu. Hombar tu hamoraun nai dia sangaponi. Di bagasan Kristus Yesus Filipi 4 ayat 10 sia. Aka guar-guar nomor ulang tahun kelahiran dok pernikahan. Boy mata ida songona tersurat di titing sadarion. Tulu papungu pilihan. Tulu sada. Sadarion papungon pilihan tujulu de hita 2A dot 2B ima tuhapurlon ni kantor pusat dot kasuria. Tulu bagian 2 tu hari Minggu tanggal 20 Mei 2020 tulu neng-nengro papungo pilihan tujulu dita 2A dot 2B tuhapurlon ni kantor pusat dot namar boho. Nomor 4 pertanyaan W boy mata jabi. Nomor 5 torok ni permingguan di sekolah minggu tanggal 14 Mei 2020 boy mata jabi. Nomor 6 torok ni permingguan di sekolah minggu hari hayan ni Tuhan Yesus boy mata jabi. Nomor 7 torok ni ruas namandoti permingguan tanggal 14 Mei 2020 boy mata jabi. Nomor 8 tolop ni ruas namandoti permingguan tanggal 10 Mei 2020 hari hanane ni Tuhan Yesus boy mata jabi.
Sia, rapot huria pembahasan lanjutan pembangunan gedung serbaguna HKBP Immanuel Resort Immanuel. Rapot huria pembahasan lanjutan pembangunan gedung serbaguna HKBP Immanuel Resort Immanuel di Patupa hari Minggu tanggal 20 Mei 2023 nanengro. Dung sipul permingguan harian pukul 10.15 WIB. Do mutusi diotang ma 10 halak ganupek mandoti rapoti do sude panitia pembangunan do sude parhalado. Para deon ban siaton tusi di hari Selasa tanggal 20 Mei 2020 di parsermonan parhalado rodo panitia pembangunan padaron konsep pembangunan ini. 10. Varia Panitia Pesta Profesionalisme Penata Layanan tahun 2023 bagian seda. Rapat Panitia. Rapat rutin nih Panitia Pesta Tahun Profesionalisme Penata Layanan dilaksanakan pada setiap hari Minggu pukul 10 siang WIB bertempat di ruang konsistori gereja. 2. Bajarwek. Dimulai pada hari Minggu ini, Bajar dilaksanakan oleh Wek Jordan di teras gereja kita. Untuk itu, mari kita Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian, agar dapat mendukung kegiatan Bajar dalam rangka keperluan kegiatan pesta di gereja kita tersebut. Bagian 3, teken list dari Wek. Pada lampiran warta kita dapat kita lihat daftar WEK yang sudah menyetor teken list sampai dengan tanggal 18 Mei 2023. Bagian 4, sosialisasi dari panitia. Setelah pembacaan warta jemaat ini, Minggu pagi dan siang, panitia pesta akan menyampaikan terkait dengan kegiatan yang akan dilaksanakan. 11. Dewan Koinonia, bagian 1, seksi Naposo Bulung. Tu hari Sabtu tanggal 27 Mei 2020 nanengro di Patupa seksi Naposo Bulung Nihuriata do pertanyaan remaja Naposo Bulung HKBP masuk pukul 10 siang WIB maringanan di gedung sekolah minggu. 2. Seksi Parupuan. Di hari Jumat tanggal 26 Mei 2020 nanengro di Patupa seksi Parupuan do PHD pertanyaan di seksi perempuan maringan di gereja masuk pukul 10 WIB tepat. Domutusi Ria Masude perempuan Niriata Mandohoti Uloni. 12. Dewan Marturia Boima Tajabe. 10. Dewan Diakonia Boima Tajabe. 14. Jadwal Pakubasion di hari Senin Sabtu hari Minggu Boima Tajabe. 15. Ruas na opname di rumah sakit do na pemulihan di Tonga Bagas. Na parjolo amang situa pe hasibuan opung dia doli mulai tema di utuata nungarap marsaur do tita apalatikion. Nomor 2. Bibel Pro te bur tambunan mulai tema di tuata nungarap marsaur do tita apalatikion. Na petuluan amang Dr. Andus EP Sitorus Sianwek Jordan opname di rumah sakit Royal Prima. 10. Pemakian gedung sekolah minggu dan gereja Boima Tajabe. Titing Parepengon. Titing Parepengon sentralisasi do non sentralisasi do transistori Boima Taida songon nadong di lampiran Parepengon Nihuriata di minggu sadareon. Jala mauleate mau pasatami tu akar ruas nang mangalion pilihanan bulanan, pilihan tahun, pilihan persepuluhan, hamolteon tu huriata. Saya ditabai tuatama nasa pasu-pasu tuhita salutna. Titing taban. Di hari Minggu nanengro tanggal 20 Mei 2020 ia nakota sekolah minggu Patupaon evangelisasi kor di Huriata di permingguan pagi pukul 8 lao mengaluli dana haperluan kegiatan retreat sekolah minggu Imatu Taman 2 Jericho tanggal 1 Juli 1 tanggal 2 Juli
damang dainang las marwata manupaki yanakote. Sonima titing namaragam nama sadiuriata nuengon upasatami ma partikian tu panitia pesta. Sonima titing namaragam dita muliate. Shalom Amang dan Nina, anak-anak kami, remaja dan Aposo Bulung. Selamat hari Minggu bagi kita semua. Di sini kami mewakili panitia pesta gereja kembali mensosialisasikan rencana pesta gereja. Ada 5 kegiatan pesta di Huria kita, yaitu 1. Pesta perayaan ulang tahun gereja, 2. Pesta perayaan paropuan, 3. Pesta pembangunan, 4. Pesta gotilon, dan 5 pesta tahun profesionalisme dan penata layanan. Pertama sekali, kita akan merayakan ulang tahun gereja, yaitu pada tanggal 4 Juni 2023. Adapun kegiatan pada acara ulang tahun gereja dimulai dengan gerak jalan santai yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 3 Juni 2023, yang diikuti oleh seluruh WEG. Kemudian pada hari Minggu tanggal 4 Juni 2023, ibadah kita laksanakan hanya 1 kali. Setelah selesai ibadah, kita akan merayakan ulang tahun gereja dan makan siang bersama. Pesta puncak akan dilaksanakan pada tanggal 29 Oktober 2023. Amang Inang, pesta Huria ini akan berhasil bila didukung oleh semua ruas. Untuk itulah, kami harapkan partisipasi dari semua ruas. Salah satu kegiatan untuk pencarian dana yaitu melalui bazar. Seperti yang kita lihat di depan gereja, dimulai dari Week Jordan dan akan berlanjut setiap minggunya dilaksanakan oleh masing-masing week. Untuk itu, Amang dan Nina, kita dukung kegiatan bazar dalam rangka pencarian dana untuk kegiatan Pesta Huria. Amang dan Inang, seluruh dana yang kami peroleh akan kami pertanggungjawabkan secara transparan kepada Huria. Kami juga berharap Amang dan Inang Parhalado untuk mendukung kegiatan Pesta Huria ini. Dengan dukungan seluruh Parhalado dan ruas, tentunya juga doa kita, Pesta Huria ini pasti akan berjalan dengan sukses. Terima kasih Amang dan Inang. Shalom, Tuhan Yesus memberkati. Tapa penguma pilihan sada A dot sada B Uhud Maredema Hita.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ati-ati doho pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madhita saluhut na manginang. Hatani debata nagabi ojahanne parsaurata di minggu eksaudi sadarion, ima tersurat di 2 Samuel biddu 22 mamukka maisian ayat sada tolhas tu ayat pitu hujahama di tonga-tongata tapai ihut-ihut ma amanginang di bagasan rohatta songonon ma hatani debata dungi di hatahon si David ma tu Jehoba akka hatani edeon diari dungna pinalua ni Jehoba ibana siat tangan ni saluhut musuna doho siat tangan ni si Saul ni nama Jehoba do dolok batu diau dohot haporusakku jala si palua au debatado partano batu aku marhaposan tu ibana doau lebu-lebuku dohot taduk ni partuauku parodingodingaku dohot haporusakku si partupak diau ibana palua au sian uhum gogo sai hupa jauh-jauh do Jehoba natama si pujioni jadi malua maau sian akka musukku nunga pola dihaliangi akka obak ni hamateanau akka sungi ni hajahaton manonggotiau nunga pola dihaliangi akka ratte ni banua torwau dilikupi akka jorgong ni hamateaniau jadi dinatar gogotiau hujau do Jehoba jala hupangiar anggukku tu debatakku jadi ditangihon ibana suara ki sian jorona jala tolhas anggukki tu pinggolna ido sahat ni turpuki amanami nanami remaja na posubulung saluhut hitana pungu di bagas joro ni tu hatta sadarion. Hata ni debata na tolhas tu hita sadarion mangalehon di hita si harni panaili. Tabba lasni roha marnida dohot mangadupi sudi akka hamaolon dohot akka musu di tonga-tonga ni ngulutta. Ai di patuduhon do tu hita marhite turpukon sahalak na marhaposan tu debatana margoar si Daud jala na di pamonang debata ibana ala ro ibana maporus tu Jehoba jala sai martangiang ibana pasahaton sudi akan di dopan nai tu debata jala diokuhon si Daud sadiri do diurupi Jehoba doau di palua Jehoba doau atau ngamanginang dongan saha porsiaon bohatu tu dus do pengalamat ta ditikin waingon doho pengalaman ni si Daud na juluanon doho dohitan waingon makilala molo jauh-jauh hita tu Jehoba diurupi Jehoba hita doho dohita amanginang na posobulung remaja makilalahon hamonangan maradupon akaragam ni parukilon dohot maradupon musuh songon na niadupan ni si Daud diturpukon boy dotong tahilala si songoni di partikian nuaing adong do pos ni rohatta ditikin waingon tu debata mulu jauh-jauh hita ditangihon debata jala di alusi debata hita sahat jauh-jauh tay tu si pareon ni Tuhani tu pinggol ni Tuhani songonnya ni alaman ni si Daud diturpukon mace perlu amanginang ganup hita patak kasoni jumolo tu bagasan rohatta atik do molo ta adupi peragam ni akka hamaolon dohot parukilon adong akka musuh humaliak kita dangbe jauh-jauh tu debata dangbe tapangiar suaratta laho mangido pangurupion sien ibana jala alan ido manang nasongo dia hasil ni akka natapangidui hasil ni pergumulatai songo dia pe ujungna marture pe manang so marture pe
hasil ni sudi akka pergumulat tai gabe hita sadiri manauni mangadupi i dang pola be talibat ton debata di tonga-tonga ni ngulut tai. Amang inang tabereng masian turpukon atik tung adong sian hita nong gabe apatis ala ni ragam ni akka parukilon dot hamaolon dot akka hamusuon di tonga-tonga ni nguluna. Atik tung adong siak kita naung gabe hurang marpos ni roha tu di bata ala gudang mamakke utok-utok do pikiran nang akka haguguot ta sadiri mangadopi akka hamaolo di tonga-tonga ni ngulutta. Alai tapasonang majotokin rohatta mamereng aha na niadupan ni si Daud jala songo dia ibana mangadopi saluhu nai jala aha dampakna aha hasilna nabui taruli di bagasan nguluna di akka sudi akka pergumulani. Daud ima sada tokoh nabalga di perjanjian lama. Jala tokoh nabalga satu bagasan tikion di halak Israel. Molota tadda bandera ni halak Israel na warna biru jala adong di si bintang ima bintang ni si Daud. Ala sai di perbaga-baga bangsa Israel dope sahatu sonari asabui bangsui jaya lambalga songon uju di bagasan harajaon ni si Daud nasida. Dihita halak Kristen pe si Daudon sada tokoh nabalga doon dihita. Sada alana ima pinopar ni si Daud do Jesus Kristus na ita haporsiai. Alanido nang dihalak Yahudi nang dihita halak Kristen Daud gabe sada tokoh nabalga dui di tonga-tonga ni ngulutta. Somalna akka tokoh amanginang gudang do halak tertarik laho majonoki i akka halak naung sangap, halak na tenar, halak naung terkenal, gudang do halak tertarik laho manadai. Alai gudang do jolma mendekati orang yang sudah terkenal hanya karena sudah terkenal, hanya karena sudah besar. Alai tong do adong do piga-piga halak tong na selalu mampu mamereng di balik ni ketenaran ni sasahalak, di balik ketokohan ni sasahalak. Jupang do ragam ni akka persiajaran marhiti proses ni ngulu nagajang na niadupan ni tokohi nung ngagudang ibana madai sirah nung ngagudang ibana madalani nakok tua ni pardalanan ni ngulu di Portipion. Tokoh yang dinamakan tokoh bukan hanya setelah dia menjadi besar baru dia menjadi diikuti oleh banyak orang. Alai somalna tongdo mundur tupudi ahama naung dia dupan ni tokohi asa gabe boy ibana gabe sada tokoh na balga sada tokoh na terkenal. Tapamanat manwaing amanginang ketokohan ni si Daudon. Adorang so gabe raja ibana adorang so gabe tentara ni si Saul ibana nunga adong pengalaman ni ibana laho mangula-ulaw na mga sahon haguguon ni dibata. Uju marmahan ibana di parmahani ibana do biru-biru ni among na si Isay. Jala tikiro babiat manoro biru-biru nai dilele si Daud do babiati. Molo nga sanga masuk tu babani babiati ulu ni biru-biru na pinarmahan nai sian babani babiati pe di palua ibana do biru-biru nai. Mate manang mangulu biru-birui sadok ikon dang boy panganon ni babiati. Ikon babiati do nama poros. Jala ala adong do kemampuan ni si Daud memakai umban. Ima senjatana tong na dipakai ibana manaluhon si Goliat. Dungi adorang so tentara do be ibana hati hai uju dialo ibana si Goliat. Tentara ni Filistin na balgai. Jala talu di baini mana marhiti umban di pangasahon ibana do guarni di bata jala monang ibana maralohon si Goliat. Dukon niya manginang gudang dobe aka proses paranguluan na nyadupan ni si Daud. Jala
sian ragam ni akka proses nania dupan nai tung mersiajar duhita sian nguluni si Dauti. So dia PHP gudang ni akka hamaolon si taonon molo debatado di pangasahon marhamonangan do songon si Dauton. Dang naso gudang amanginang molo tak inventarisir sada-sada macai gudang, macai gajang akka hamaolon na niadupan ni si Daud. Na perjolo dung masuk si Daud gabe tentara ni si Saul, ay gabe mangiburu do si Saul tu si Daud. Ay gudang akka musuh talu di bain si Daud. Sampai dia dehon akka parede sian akka ina ni Jerusalemi. Anggo si Saul manaluhon meribu-ribu musuh, alai si Daud ninna manaluhon marloksa-loksa. Holan alani edde ni akka parupuana di Jerusalemi do gabe ditutung pakilalaan ni si Saul mangiburu ibana. Ay gabi marga jala mangur gowar ni si Daud di tonga-tonga ni bangsui martibak kon ibana. Mamukka sadari i sogo situ tu do rohani si Saul jala say dilele do si Daud. 3 kali kesempatan dilemparhon si Saul do tombakna jala harapanna haru mati nian si Dauti hona tobak ni si Sauli alai diurupi di batado si Daud. Di 2 Samuel manginang mate ma Raja Saul. Alai dung mate Raja Saul nga marujung be permusuhan ni si Saul do pak si Daud. Ternyata dang do be. Di 2 Samuel bidu tolu nang pe dung gabe raja si Daud dang otomatis akka pinoper ni si Saul gabe uduk tu si Daud. Dohok do penasida manggauri. Dohok do penasida mengorganisir pertentangan, mengorganisir paraloan tu Raja Daud hatihai. Dang dope sidung akka hamaolon diadopi si Daud. Adong dope akka musuh, adong dope akka hamaolon diadopi ibana. Di 2 Samuel bidu 5 ayat 17 sahatu ayat 25 ujudung dibagi halak Filistin ngagabi raja be si Daud magation si Saul pitorodo akka bangsa Filistini naing marporang tu bangsa Israel. Jala gabe sada ulaun na borak doi di si Daud hatihai di taluhod do bangsa Filistini. Di 2 Samuel 6 ayat 7 sahatu ayat sia uju naing dipapidda si Daud tabut perjanjian poti parpadanan ni debata na marisihon 10 hukum Taurat dohot marisihon nang manna na dipapunguna sida dohot akana asing hobbartu sejarah ni bangsui sebagai taddah taridan ni debata. Adong dosa de peristiwa na balga terjadi di sini. Mate dosa halak. Ala ditiop sembarangan poti parpadanani. Sangat dong mabiar si Daud. Sutung namuruk do debata dang di luas anon poti parpadananon bongot tu inganan tima istana raja di Jerusalem. Amanginang dongan saha porsiaon ngasih pulbe holani sudi akap parukilon na depan si Daud ternyata dang dope. Di 2 Samuel 15 ayat 14 satu ayat 20 tolu anak kandung Daud sendiri namar goar Absalom hehe ibana mengkudeta harajaon ni bapakna. Jala alani anak kandungna sendiri si Absalomi dang naso mergugu si Daud mangalo. Alai dang radi ibana terjadi pertumpahan darah antara ibana dohot anak konne sendiri. Sumurut masih Daud sian istana raja. Lau maibana menadikon istanai jala maporus maibana tu akka halongonan padang gurun dilului mainganan parsita buniananna. Jala dinamerdalan ibana maporus sian istanai meninggalon istanai tu anak konna si Absalom. Adong mamuse namargoar si Simei anak ni si Gera buita jaha di 2 Samuel 16 ayat 5 satu ayat sia. Oparan ni si Saul do ibana mamurai si Daud las maruhana tong dung dibereng si Daud haruar sian istana songon halak na telu diburai masih Daudon. Jadi marudu-uduk do pia manginang akka hamolon akka musuh
diadopi si Daud. Tajahamu saya di 2 Samuel 20 ayat 1 ayat 22. Adong demo sena margoar si Seba anak ni si Bikri. Mangalo si Daud persoalan akka warisan. Ragam akka musuh diadopi si Daudon. Termasuk musuh sian bagasad dirina 2 Samuel 10 ayat 1 pitu ima dosa mangalo hagiok di dagingna. Anggota rengok tuson telu do parjolone si Adam. Dibereng parupuan na bagak na tongon martapian telu do si Daud. Anggo mangalo musuh sian luar jago do si Daud. Telu do sudiak ka musuh di bene mana. Alai mangalo musuh na sian bagasad dirina madabu do ibana sahali alai pitor hehe muse sian napi naingok ni debata marhite panurirang natan. Gajang dope amanginang. Adong dope anakna memperkosa buruna si Tamar, anak ni si Daud. Ragam pengalaman di pardalanan ninggolu ni si Daud. Alaidang na akka hamoloni na pinajojorna gabe seolah-olah hamoloni pusat ninggolu ni si Daud. Justru terpukon menghadirkan tuhita amanginang nang pegajang ragam ni akka persoalan parmusuon na niadupan ni si Daud alai di do ibana di palua de bata doa usian saluhuk nai rata dok ngajulu namai tikini si Daud anggon waing pengalamanku justru maul do dapat tu sadi hari do ulaning urupan ni Tuhaniau sadi hari do ulaning paluon ni Tuhaniau sian paru kilokon ra adong do hita nama dok songoni amanginang alai tabering majo amanginang persiajaran na arga na buita buti kisian ngulu ni si Daud na parjolo memang taringo tu akka paramusuon dohot akka hamaolon di tonga-tonga ni ngulu say totong doi masa realita ni hita jolma di portipiod doi manang bohata bae pasidik koni dang tarpasidik kita saliling di portipion hita. Saya dong do halak na memusuhi hita. Saya rodo akka parukiloni laho mangarongom ngulutta. Alani sada realita doi naik konta jalo, jalan naik konta adopi di bagasan haporsiaon. Sada kepastian amanginang marhite ngulu ni si Daud tapar siajari ima dang sego ngolutta alani permusuoni dohot alani akka haporsuhoni dang gabe mate hita bahenon ni persoalani dohot bahenon ni akka permusuoni alai bahen na sego pehita ala naso marsitutu do hita marsigatung tu debata na hurang do parsihototta hapor seota tutuhani mengadupi ragam ni akka hamoloni ubahin nagabi sego ngolutta dang parukiloni dang akka parmusuoni na manigay hita alay hapor seota na hurang tugudo tuadupan ni debata taingot mayamanginang napaduahon persoalani parmusuoni dang sihabiarat tadang sihindarotta jadi mulu adong pemisalah akka sejarah dia katikina salpu didok misal akan masa di gereja ton akka perbeda ujung adong halak madok dang robia tu gereja akka perbeda di simolodin narupani manang di dia pe si adong do Jepang akka perbeda alai perbadauni parmusuoni do ragam ni akka parukiloni bukan untuk dihindari molo gabita tadi kodo talului gereja asing di sipen no Jepang tado songoni tong tu dia pe hita lao mengalului gereja saya Jepang do akka pangalahon na si songoni alani sia do padoi di bagasan haporsiaon si taluhono doi di bagasan pos niro hatu di bata dang persoalan sedia balga persoalan ini dang songod dia misalnya alani gudang na akasi tahun wita adopi dangi naum marga nau rikot naum marga ima songod dia hita melibatkan Tuhan di sudi akka pergumulan na tak adopi persiajaran dapat tuluhun cian si Daud amanginang adong do jolma memang pergumulan na sian luar ni dirina alelas adong do jolma pergumulan na sian bagasan dirina sian keluargana sian pangalahona sian diri alani do manang na dia peon amanginang olo do tutu songo si Dauti dia kuat menghadapi lawan musuh yang berasal dari luar dirinya manang sedia gudang pehalak Filistin manang songo dia pero akka musuh tu ibana sian luar ni dirina boy dia rupi ibana ale gudang jolma natalu mengadopi pergumulan natalu mengadopi akka musuna sian dirina sadiri kemalasanna keborosanna doh akka sikap-sikap na asing di bagas diri termasuk
laho mengkontrol nafsu dohot akka kepicikan-kepicikan berpikir. Juk do talu halak Kristen nang mangalo musuh molo sien dirina sadiri ro para musuhoni. Alani do manginang dongan sahapor siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus na tuani do dang berakhir di bagasan hataluon si Daud alai tong do bui di pature ibana ngoluna dung bertobat ibana muse jala gok do pasu-pasu ni di bata di jalo ibana di tonga-tongani ngoluna. Imana parjulo manginang natabereng sian trupukon iro nakin di patujulo ni jamita hudok buhadon raing hita di partikian sinuaing bui do peta hilala song pakilalan ni si Daudon molo so tahilala do isina hurang. Apakah kuasa Tuhan yang sudah berkurang tidak seperti zaman dulu lagi dia menolong kita di zaman sekarang manang hita do nahurang pos rohatta tu di bata laho mangidu pangurupion dohok pasahaton sudi akka holosoni rohatta itu ibana. Anggo di epistel tainak king patutoro hamuma dirimuna ditoro ni tangan ni debata nagugui jala tinggaku kamu mana sahinol sohon di rohamuna tu ibana disari hondo hamu. Napa dua hona manginang dongan sahapur siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dakku boto dah dialami akka hamu amanami nanami nama Tuhan waing. Alai sabinege do cerita si anakka akka na tua-tua na julu. Dang apala tibo sikola na sida. Mulak na tua-tua na julu paling do itak ni SD SMP nga hebati. Alai bui do na sida menghadapi persoalan di tonga-tonga ninggulu na sida dinggan jala akka dampak ni penyelesaian masalah na pinatupan yakka na tua-tua na julu pe bui do pe di payu-ihu sahat tu bagasan tikyon. Iyan waing ma tabireng ma manginang persekolahan tibo-tibo sahat tu sarjana dohot pasca sarjana bahkan sahat tu tingkat doktoral dohot profesor. Alai penyelesaian akka masalah dohot songod dia menghadapi akka persoalan boido justru sebaliknya makorhon akka dampak-dampak na kurang dinggan tu akka na humaliang. Mulu na jolo sahalak na tua-tua na so sikola holak ni SD persekolahan na boido pawarhaton anak konna pitu walu 10 sana sarjana sudi. Nuaing akka hita nang akka natoras nang bergelar pendidikan S1, S2, S3 untuk mabai sarjana pe anakon sipata maul mangarahon na sida. Di dia do persoalan na amanginang. Mungkin boy itu tadok persoalan dulu kan pangalahon yak kada danak nang apala sonari pe jugul song sonari jugul-jugul lah. Ai sonari tong ngabui ibereng internet, itiru-tiru ma dan internet yang guna julu. Ahana masa di hutai baido diulah. Dang apalai boto do pe song dia pangalahon ni hala di luar ni kota, do apalagi di luar negeri. Bodo tadok song ni amanginang. Anggono aing do ba di Medanon song dia pangalaho na di Jakarta, song dia pangalaho na di luar negeri. Ngabui di bereng akka anak kote jala gudang do akka anak kote na meniru-nirui ido alana gabi agak ujugul ya anak konwaing daripada najulu mulunita sada sisi toho. Alai setiap zaman kan punya kesusahannya sendiri. Mulu najulu ani pe adong dotong kesusahan di akka na tua-tua termasuk kesusahan ekonomi mah apala na borat. No aing memang anggo kesusahan ekonomi dang apala tergudang be tahilala. Alai alani akka pengaruh ni internet mana gabe bahenak kaya anak kota maul tarahon. Tapi satu lagi persoalan yang penting amanginang nama cerikot. Molo na tua-tua tanajulu. Alam memang terbatas du nasida sumber daya manusia. Dang apala dipakai nasida bisuk nasidai. Dang apala dipakai nasida pikiran nasidai. Dang apala dipakai nasida gogo nasida. Nyan adong do gogona, adong do pikiranna. Jalasian nasarohana dipakai do isi patah laho menguduti parngulona mengadupi hamolona. Ali gumodang do nasida turun tungolu partodionna. Jala di bagasan ngolu partodioni manasida gumodang mangido akka pangurupion sian di batah. Berbeda dengan zaman kita sekarang amanginang. Apalagi akka sudut naposoon. Mereka sudah lebih percaya kepada apa yang dikatakan oleh ilmu pengetahuan. Mereka sudah lebih percaya pada apa yang bisa diterima oleh otak dan pikiran manusia. Alanido jarang do nasida turun ke dimensi spiritual ni ngulu nasida.
di mana Tuhan dilibatkan di bagasan paranguluan nasida. Selama akalnya masih bisa menerima sesuatu pelajaran atau sesuatu kenyataan realita, itapni idui, dia hanya sampai kepada dimensi pikirannya, tidak sampai kepada dimensi spiritualitasnya. Mulu si Daudona manginang jala lausidot nang tahirim, nang pe dilihat debata dihita kemampuan berpikir, nang pe dilihat debata dihita intelektual yang tinggi, dilihat debata dihita parbinotuan doh akahaguguon, alayu nang nyak kita lupa tetap melibatkan Tuhan di bagasan sudi akka tindakata. Itu nata bereng di si Daudon. Daud adong do ibana keahlian, adong do ibana keberanian, adong do di si Daudon pakna hojo do merikat. Buit aja hano ditorun diturpuk taon, diakui ibana dui. Alai dangi di pangasahon ibana tu di bata, di do ibana debatado na mengurubi, debatado na mamasu-masu. Om mana ginwaran anak king amanginang dimensi spiritual. Walaupun Daud punya kesempatan untuk mengakui kehebatannya, adong pengalaman perangna, adong do keahlianna memakai umban, dong gabe tentara ibana, gabe gudang go tabba akka kemampuan na marporang, pakna hujud merlujung, gudang do akka keahlian na bui si pangasahononna, alai tong dojo ibana debatado anggo na mangurupi. Tiki martabuni ba ibana maporusyan si Saul bongot ibana tu duluk-duluk. Anggo duluk-duluk itu tu nyaman do perasaan ni ibana disi. Alidang ala ni guguni duluki ubahen na perasaan nyaman ibana mangingani duluki. Alay ala di jauh ibana do guaran debata di duluki. Gabe tubuh mapat dohan sangon na diturpuk tawon didok ibana Jahoba do dolok batu dia. Uju marporang ibana dipakai ibana perisai manang lebu-lebu. Jala 3 hari di bagaimana tertancap panah do tombak ni musuh di lebu-lebui di perisai. Dang didok ibana tuan ima adong perisai dang nina ibana. Alai didok dilibatun ibana do debata hadir debata di lebu-lebui. Idu alana didok ibana debata do lebu-lebuku. Sadok sudi akan ani alaman ni ibana amanginang. Semuanya tidak hanya dalam dimensi pikirannya, tidak hanya mengandalkan kekuatan dan kehebatannya. Ali turut do ibana satu dimensi partodion spiritual. Disima ibana gumodang pasahaton sudi ngoluna persoalanna. Mamerang sudi namasa di ibana berdasarkan dimensi spiritual parsaoranna dohot debata di bagasan todi. Alani doa manginang dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molope tadok naking di partikian waeng adalah zaman rasional, pikiran na gumudang tapakke tapatu julu. Ale adong dorikokna. Molope tapakke gugut tapi kirata sudi mengadupi persoalani unang lupa hita. Tetaplah turun ke dimensi spiritual kita. Roma hita tu Tuhani di bagasat todita. Tawuan sudi akka natapi kiri naneng si ulah honotai asa dipasu-pasu Tuhani. Alana amanginang. Boido, ketika kita berhasil dengan dimensi pikiran kita, kekuatan kita mengatasi segala masalah, aladang turuk kita tu dimensi spiritual tak berhasil pehita mengadupi na tubuaha gijang ni roha. Alani guguk kudui, alani pikirak kudui. Jala setiap gijang ni roha na tubuh di bagasan guluta jala sahat itu debata dialo debatado akan gijang marroha. Itu tengok mah, ketika tumbuh kesombongan di dalam diri kita, siap-siap mahita amanginang, debatado alotta. Dialo debatado akka si gijang marroha. Jala molo pe gagal hita dia kapikirat tai, dia kanata bahen akka gugut lau mengadupi persoalatta. Gagal pe hita misalnya di situ, tapi kita tetap sudah turun ke dimensi spiritualitas kita. Disima debata mengajar hita mengurupi hita di bagasan akadalan nasuhui terpikiran di pikirata diajari Tuhan ima tu hita odo sipatu paumu odo sipatu paumu odo sipatu paumu jala disima hita boy marulup-ulup songon ngulu ni si Daud di bagasan turpukon gabe dohok mahita maswarahon ditangihon debatado tangiaku jujuku
Alanido na parpunima amanginang dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sian turpukon di suara hodo tuhita, sada harapan, sada semangat, sada pos niroha dohot akka haporsiaon na lam tugu. Ra gudang duhita, naragu gudang duhita, na bingung. Buhado tutu pangurupion ni debata di ngoluk kuboy di patari diau, boy di tari pari sahat tuau. Alai marhite turbukom ma amanginang dada holan tu si Dauti masa tutu bahasa dipastihon si Daud Tuhan mendengar doanya adong do tutu di bana songonon ai hu lului do de bata jala hu ulah dolong muni rohana jala hobbar tu kahasit tongak kiro diurupi de batau ninna si Daud. Ya mungkin itu yang akan kita lakukan ke depan. Tapi untuk orang-orang yang ingin pertama sekali mengalami kuasa Allah, apakah hanya orang-orang yang seperti Daud ini yang mengalami kuasa Allah? Ikon julu sitong hita, ikon julu burju hita, ikon julu ringkas hita martangi yang asa diurupi Tuhani. Itu tujuan tak. Tapi gudang amanginang aka nama jalo pangurupion ni debata di tonga-tonga ni nguluna, dia bukan orang baik-baik, dia bukan orang yang taat, dia bukannya orang yang rajin beribadah. Alai di bereng debata nama asana di ngulunahi. Ima penindasan, ketidakadilan, molo di leai halak ibana, di bait akka dongat tu ibana naso uhum, nang pe ibana sahalak naso manada Tuhan hian. Rodo debata, karena Tuhan tidak ingin melihat penindasan dan ketidakadilan. Urupan nadui jala sianima ibana anon manada isir na mangurupi awon debata laos ima terus diihut ton ibana mangulahon lomo ni rohani debata atau ngamanginang dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus tabereng majo di ayat 2 sahat to ayat tului na dia madisi na ubuk tu hita hata taringot tu pangurupion ni debata molo didok jauh bado dolok batu diau radi hita dang apalah yabe ta alami nakok tu duluk-duluk ala yang gue pengalaman ni si Daud dot akana di padang gurun memang ikut tu duluk-duluk do pertabunian na aman sian alugu sian binatang-binatang buas dot akka binatang-binatang na berbisa jauh bado haporusakku anggo ora jonok do tu hita manginang ate jauh bado si palua au debatado partano batuaku sarupa menakin do dulu batu partano batuan marhapo satu ibana au lebu-lebuku doh taduk ni partuoku parodingodingakku doh haporusakku si partupak diau ibana palua au sian uhum gugu Yesus Kristus ma amanginang nagabe pangaripunan ni sude akka haluaun na pinatupan ni debata di hita alanido mertua do hita jala sonang molorap hita doho Tuhani danggabe madil hita marungut-ungut jala danggabe dohonot tabwasa ma dunggabe kristenau dunggabe ringgasau maraminggu gabe gudang huadupi akka parukilon unang pola busi sauk kita manginang tarengo tusi dang parukiloni si habiaratta hapor siaut tado marsi hoho do manangdang tu Tuhani molo marsi hoho do hita gabe halak na balga do hita muse jala pabalgaut tama di bata marhite-hite akap hamunangatay amin martangyang mahita mauliate madiho Tuhan huhilalahami do holongmu dilihoko dihami gugu laho manangi hok katam mangatu si hatam jala mangulahoni dingolunami si ganopari say dohot mahami Tuhan makilalahon songon nani hilalani si Dauton dingoluna ang piragam akka hamaulo dia dopi ibana dohot parmusuon sian luar sia duru ni dirina dohot sian bagasan dirina alay alaholan tuhodo ibana marsigatung monang do ibana di saluhut nai songoni mahami pamonang mahami Tuhan
Menghadapi akka musuh sian luar diri nami, dohot sian bagasan diri nami. Asiroham. Dohot mahami Tuhan makilalahon las ni roha, songon nahina lalani si Daud. Ali Tuhan, laus mengilik mangidu hami tu adupanmu, tina mangula hami akka ulaun nami saminggu 7 ulanon, hubua kami jumolo tuho Tuhan asa pasu-pasu hami, leho gugu lehon hahi pason, jada baima majadi akka naniula ni tangan nami. Asa dong pakyon nami Tuhan, laho manguduti akka narekok di ngulu nami, tu akka nakon nami, dohot akka peparan nami, dohot nang laho mamuji pasang apoko. Tuhan mau lihat roha nami, ala dilihokko akka silas di roha di ruas ni huriam. Nama ulang tahun kelahiran di bagasan mingguon, 27 halak, dohot akka keluarga, ruas ni huriam, dohot parhaladum, na marulang tahun parsaripion, onom keluarga. Ali Tuhan Jahuba, silas ni roha dohot pasu-pasu dui, dilihokko di tonga-tonga ni ngulu nami. Saya naing matotong takas huidahami holongmi dohot asini rohami na manggohi ngulu nami. Jalapos rohanami taba-taba mudo akka silas ni roha hahi pason akka pasamutan dohot akka dalan ni ngulu-ngulu di hami. Pos do rohanami Tuhan ganup keluarga gok las ni roha gok dami jala kepinop parnasida pe totong mangulu di bagasan asini roham. Tangyaku kami Tuhan akka ruasmu na di bagasan parsahiton amang Dr. Andus EPC Turus Wik Jordan na marsahik di rumah sakit Royal Prima Yanakon ni Huriam Jimmy Panjaitan Wik Bethlehem na marsahik di rumah sakit Siloam. Tuhan urupima saluhutna karwasmu na marsahit pasu-pasu maka para medis na mangubati doa ka ubat na pinangan na pinakin na sida lehom mas semangat sem bagasan rohani saluhutna ruasmi na marsahiti asa malum na sida jala margugu mulak sian rumah sakit boy muse semua ngahahi pasonna menguruti akka ulaunna di bagasan asini roham. Songoni mali Tuhan de bata hutangnya ko kami akka enakon ni huriam na tongon madohoti ujian di bagasan mingguon dohot tua katikin aneng ro akka parsikola tingkat SD SMP SMA madohoti ujian akhir sekolah ujian kenaikan kelas songoni nang akan aneng masuk tu perguruan tinggi negeri songoni nang akan yang membuat PNS, songoni nang akan madohoti ujian kedinasan di Akpol, Stan, Akmil, dohot akan kedinasan na asing. Tuhan, akan yanak komudo na sida, akan yanak konami saluhuna, ruasmu dohot parhaladum. Hutangnya ko kami dohot tu ali Tuhan, nasa dinggan be akan masa depannya akan yanak konami i. Alan nido Tuhan, pasiat mah, pangiduan namion. Tung pasu-pasu makaya nakon nami nama dohot yaka ujian martaba-taba mabisuk di nasida dohot hatawon boi nasida Tuhan mengadupi aka ujian ni di bagasan aka pangaradion naung pinatupa nasida di aka tikinasalpu pasu-pasu mai Tuhan lowas ma marparbui na dinggan perjuangan ni akaya nakon nami i aka na ujian di parsikolahan na dohot aka ujian nang membuat aka perguruan tinggi negeri ujian kedinasan dohot nang membuat pegawai negeri sipil asima roham Tuhan usop bahok kami tangyang namion pasiat ma elek-elek nami marlas ni roha mahami ditikina songoni mali Tuhan Jahuba nang dia ke program ni huria mutangnya ko kami pertangyangan songoni nang pesta huria songoni nang rapat huria nang patupon nami dari minggon pasu-pasu may saluhu na Tuhan asalam tudinggan na hami di huriaon laho patupahon akka ulaon bahen sangap di guarmu bahen las ni roha pasu-pasu di hami sahuria. Maulia tema di pasah rohanami tuadupanmu Tuhan, upuji upasangap hami maguarmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Ta pasahak mapeliata uhut mahita marede. Mon
kita salutna. Tatangi akom ma peliata, martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan doho nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jelom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasia kami pilihanon, pati bulhon harajaummu di tonga-tonga di huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehom matu hami sadarion hangaluan siapari, se sama dosa nami songo panesanami, di dosa ni dongan na mardusa tu hami, unang hami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho, di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur hom madamena tutodim.